datang di Puskesmas Bareng. Salam sehat. Etika adalah suatu norma atau peraturan yang ada di dalam masyarakat. Batuk adalah suatu proses pertahanan tubuh di saluran pernafasan diakibatkan karena iritasi tenggorokan. Biasanya adanya lendir, suatu makanan, juga bisa karena asam ataupun sebagainya. Etika batuk adalah suatu pengendalian yang penting untuk menghindari proses penyebaran virus atau penyebaran penyakit dari melalui udara. Saat Anda bersin atau batuk, maka lakukan etika batuk dan bersin sebagai berikut. Tutup mulut Anda dan hidung Anda menggunakan tisu atau lengan baju Anda saat batuk dan bersin. Buang tisu ke tempat sampah setelah Anda bersin atau batuk. Cuci tangan dengan air bersih dan sabun atau dengan pencuci tangan berbasis alkohol. Saat Anda batuk atau flu, gunakan masker agar tidak menular ke orang sekitar Anda. Saat Anda berkunjung ke puskesmas kami sediakan masker di loket pendaftaran. Apabila Anda sakit atau batuk, silakan gunakan masker yang kami sediakan. Demikian etika batuk dan bersin dari tim PPI Puskesmas Bareng.